Numero 1, iti puspuso tayo. Number 1 sa balota, James Brian Alisto Alcid. Alisto, Asenso, sigurado tayo. Naalisto, Kongreso, maited kita tayo. Alisto, Asenso, sigurado. Hello. Naimbag arabiiyo, amin nga padak nga lawagenyo. Sakbay man iti amin, kaya't kumanlang alan detoy nga gundaway, nga agyaman kada kayo, kadetoy intedyo kanyak nga panagserbi iti napalabas ti talo nga tawen. Detoy gayem ken kabsatyo, ket ngayanak di makkel ti syudad tayo. Narigat ti biyag nga namulagatak, ket jak ibain tinagdalanan ti pamilyami. Dongdongwek ti syudad tayo, taditoy nak na yanak, di makkel, ken nasursuruan no kasano trigat iti biyag. Jak pinadasen ti pimanaw nga nagventure ti sabali nga lugar, tanakitak adupay tinaduma-duma nga oportunidad ditoy. Balon-balon ko ita, ti adal nga inted tinaganak kanyak, ken adal nga nagdalanak ti inaldaw-aldaw. Timparik na kanyak ti tatang ko ken nanang ko, ket uray awan sa nikwam, basta adaayat ken pateg nga isut balon ko ita. Napateg iti ayat, nga ited tinaganak ken ti pamilya. Ta uray awan sa nikwam, no adda mang tarigagay ken ka nga pamilyam ken gagayem mo, ket isuda ti mangted ti pigsam, nga bumangon nga sumango, nga ited ti biyag nga inaldaw-aldaw. Napateg ti ay amok napadasan tayo aminen tinasaktanen. Natumban ngem DJ nga adal ket isut ng ted kada tayo ti pigsa nga sumango no anaman ti ited ti masakbayan. Adut plano ken rapaap ko para kada tayo. Bayat ti pinagserbik a konsehal, adut na surusuro ken obserbar ko nga masabol tayo obraen para rumungaw deto'y syudad tayo. Umuna ket detay in-propose ko nga maalukaran iti pondo ti Urban and Rural Master Plan or Planning. Deti Urban and Rural Master Plan Planning ket good for 15 years or so. Ket adut masulbar na nga problema. To name a few, traffic, proper infrastructure development or implementation, business sector development, agriculture and fisheries. Urnosen ken plastaren tayo ti agdama nga problema ti sentro nga flooding or malaylayos. Detoy agdama ita nga project nga integrated drainage canal system ket datayo ti dimawat ti opisina ti DPWH nga tinulungan na tayo ni Congressman Sandro Marcos ken ni Governor Matthew Marcos Manotok tapno maornos dagitoy daan nga kanal tayon. Plastaren tayo ti traffic. Amendaran tayo section by section ti agdama nga traffic code. Tapno na ornos met lang ti daloy ti luglogan nga agpasentro ken rumwar iti sentro. Nang ipasa dito nanummo ti biyang ti resolution requesting the DPWH and DOTR nga indalan ko ti opisina ni Congressman Sandro nga ag-install ken manayunan to ti traffic lights ti major intersections dito'y syudad tayo nga lawag. No naornos ti dalan, maornos met ti parkingan. Mangisayangkat tayo or adalen tayo ti makunkuna nga public-private partnership program tapno adanton parking lot spaces tinaduma nga pwesto dito'y sentro. Lightings or silaw, installation of light posts with fog lamps or solar lights. Dagito'y main thoroughfares ti syudad ti Lawag. Rizal Street, General Segundo Avenue, Bonifacio Street, Bacara Road, Kenaduma, Dumapay, Apo.
ti pagsasaok, no nalawag nga pagdalanan, nataltal gedmet lang ti arubayan. Ornosen taypay, iti sidewalk, ti amin nga main thoroughfares tayo. Masapul tayo, tinalinong ken komportable nga pagnaan. Ti mesa nga susi ti syudad, revenue ti syudad, tayo nga lawag, ket business tax, real estate property tax ken na duma-duma pay. No ma-increase tayo, iti foot traffic ti sentro, sigurado mayarwanganan tinaduma-duma nga negosyo, both small and medium enterprise. An increment on foot traffic is an increment on sales. Increment on sales is an increment of income. No ad-adu ti negosyo, ad-adumit lang ti trabaho. Urnosen tayo, ken plastaren tayo. Dito'y Lawag City Public Market. Panawenin nga ma-repair and ma-rehabilitate detoy kasi deta iti puso ti Lawag. Deta ti sentro ti ekonomiya tayo. Tapno amoyo, deta ng rugrogyanan ti pamilyami nga nagnegnegosyo, manipod ken ni lolang ko nga konsolasyon. Nga tinawid ni antik nga lina, ken antik nga banji. Ket sakam la pimanaw dita, idi 1989 to 1990, idi dumakkel ti family business mi nga Kambal Construction Supply. With the rural master plan in place for rural barangays, hanton sayang tinaduma-duma nga pondo para barangay. Thank you, Apo. With the rural master plan in place for rural barangays, hanton nga sayang tinaduma-duma nga pondo para barangay kasi amin ton nga proyekto ket agbalin nga multi-year. Kumbaga, continuous amin. Han nga tagpi-tagpi pang national scale or national level ton iti quality dan. The rural master plan will also include the effective and efficient implementation of various projects, both infrastructure and livelihood programs tayo. Urnusen tayo pa'y amin nga daan to farm to market road. Silawan tayo amin nga nesesita nga pagnaan nga narugyanan tayon. Gapot ada tayo tinagfal-follow up nga mapunduan dagitoy. Thank you. Iti benneg ti agrikultura. Itultuloy tayo nga suportaran digiti kakadwa tayo nga mannalon ken mangalap. Ikan tayo isuda ti moderno nga gamit ken tuloy-tuloy nga training programs para kadakwada. Iyad-ado tayo dagitay solar-powered irrigation system and small water impounding projects. Tapno amoyo apo, tinanong mo ti biyang itinang request iti small water impounding project di Baksil nga talo tawen ko ng oray nga mo Branton. Dito nga tawen babaen iti tulong ni Apo Congressman Sandro Marcos Apo. Thank you, Congressman. Kadigitay kakadwatay nga mangalap ket tupaden tayo ti dawdawaten da nga centralized cold storage facility iti coastal area. Ti kinaawan deto nga pasilidad ket mesa nga rason nga di da dumakkel ti kita da ken madi malpas ti panagdandanag da taawan pangipunduan da ti kalap da nga good for 3 days or more. I-encourage tayo or awisen tayo dagitay sumarunong nga henerasyon nga da interes na nga mangtawid ken mangituloy ka detoy nga sektor ti agriculture and fisheries. Ti mesa nga problema tayo ket aged edad dagitay kakadwa tayo metten nga mangnalon ken mangalap. Iti benneg ti edukasyon. Itultuloy ko pa'y ti kampanyak panggep panag-uyaw, panangibabain ti mesa nga tao. I already passed a resolution strengthening the Republic Act 10267 or the anti-bullying law. Akas mesa nga victim ti bullying,
Nasakit no awan mo obraam kasi nangat-ngatot estado temang saksakit keng ka. All you can do is to be strong and face the challenges every day. Papigsain ken pilitin tayo, iyabot tinapinpintas pay nga internet connection ti rural barangays. Tapno alistumet lang ti connectivity ti panagadal ti aming nga syudante. Awisen or alukuyen tayo dagiti na duma-duma nga agtutubo nga agbasa ti other vocational courses ta detoy nanom mo ti biyang ket TESDA graduate met iti feed mill course ket nagpintas detoy nga background ko nga nang padakkel iti negosyo mi. Ti kanayon ko pagsasao kadigit anak ko, give a man a fish, and he'll survive for a day. Teach a man how to fish, and he'll survive for a lifetime. Mamatinak apo, nga nalalaing tayo nga lawagenyo. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Itultuloy tayo nga suportaran ken patibkeren pay tinaduma-duma nga programa ti sports and other extracurricular activities ditoy syudad tayo. Besides the prestige of winning, engaging the youth to different development programs drives them away tinaduma-duma nga madi nga bisyo. Masapul taypay ti mas organisado nga pasilidad ti beneg ti salunat. Ornosen ken papintasen ti medical and healthcare services para kada tayo. Plastaren ken patibkeren taypay ti emergency response ken disaster preparedness babaen ti adado ken moderno nga kagamitan. We also need to establish a local centralized emergency hotline. Tapno alistomet lang ti tumawag ken dumawat ti tulong no panawen ti didigra ken emergency cases. Napateg ti biag ti mesa ken mesa kada tayo nga lawagenyo. Adon ti sentimiento nga nipalpalapayag kanyak ti kakailyan tayo. Akas mesa nga ama, anak, kabsatyo nga lawagenyo, at danak ditoy, tadumawat nak titulong ken suportayo, tapno amin nga arapaap ken planok maubraak amin para kadatayo. Karbengan tayo amin ti rumongaw, karbengan tayo amin ti umasenso. Alagaan kayo ti husto, pagserbyan kayo ti napudno. Asahan yo ti serbisyo nga alisto nga panagprogreso. Awan makaawat ken makatulong kada kayo, nuhanyo pada nga lawagenyo. Siak ni James Brian Alisto Alcid para mayor ti syudad ti Lawag Apo. Thank you. Diyos onay tagina. Once again, numero 1 sa balota, James Brian Alisto Alcid!